tapatu ki te rangi whakae a kauwana. Te runga te koti pū kei raro te koti hono, ki kona koutou mihi mai ai, tangi mai ai, ka mau te hono. Whiti tua, whiti rere, whiti arorangi. Te rangi e tui honei au wāke, te papa e takoto nei au wāke. Ngā iwi katoa e pāe nei ki tēnei whakawhitiwhitinga whakaaro. Ki tēnei whakawhiriwhiri ngā kōrero. Ki tēnei karakia o te Nehenehenui RMC ki te reo irirangi o Maniapoto. Haere mai tēnā koutou, kia ora hui hui tātou katoa. Welcome to our Nehenehenui RMC Karakia, this Wednesday morning, the 23rd of March. It's a little overcast where I am in Auckland at the moment, but in that overcast, know that and hope that everybody is warm and safe and well in your homes, in our homes, tahi mauri ora. This morning we'll turn firstly to Cassidy, then we'll turn to Tū Moana, and then I'll finish off kia ora katoa. Ora ni te whānau, tēnā tātou, nau mai whakapiripiri mai. Ai, kia iwi tātou. Tēnei te rapunga, tēnei te kimihanga. Ka kimi iau ki whea, ka kimi iau ki roto, ka kimi iau ki whea, ka kimi iau ki waho. Ka kimi iau ki whea, ka kimi iau ki raro, ka kimi iau ki whea, ka kimi iau ki runga. Ka kimi iau ki whea, ka kimi iau ki uta, ka kimi iau ki whea, ka kimi iau ki tai. Ka kimi iau ki whea, ka kimi iau ki tua, ka kimi hoki au I whea. E kimi ai ai o te matangaro, hou. Ko te aha, ko te kore, ko te kore, ko te pō, ko te pō, ko te ao kāwa te ao marama. Ko rangi nui e tui honei, ko papatua nuku e takuto nei, ko hau e waenga e kimi ana e rapu ana I te arei ai o matua. He ara tau whaiti, te ara he ara namu, te ara he ara I kauorohia. I kauorohia te arei ai o te hau o ngā rangi. I ai o te toi uru rangi, I ai o te toi uru arei, ai o te toi uru ariki. Whakaheke I runga, whakaheke I raro, whakaheke I roto, whakaheke I waho, whakaheke ki tua. Kia tau iho mai te māramatanga ki runga ki tēnei whakaminenga. Tauana mai te māramatanga ki runga ki ngā hapu maha o Maniapoto. Tauana mai te māramatanga ki runga ki te huarahi I mua I a mātou I tēnei wā. I tū whakoti nuku, I tū whakoti rangi. Tū turoa whiti whakamaua kia tīna. Tīna haumi e, hui e, tai ki e. Tēnā tātou. Tēnā koe, Cassidy, e kimi ana I te aha. E kimi ana kia piki te kaha, kia piki te ora, kia piki te māramatanga. Kauri kia koe Tū Moana. Tēnā koutou Maniapoto whānui. Ngā āhuatanga o ēnā o ngā rangatira kua riro ki Pairau. Tēnei au ka mihi atu. Tau hokai ana kōpū I te pō ka hiwa te pō uri te pō nui te pō matirerau. Te pō tifu he pō whaia, mānawa mai. Mānawa mai te ata hai pō, mānawa mai te ata huakirangi tūana, mānawa mai te ata tūtu mai e tamanui te rā. Toia mai tō pai huaki ko maro au nui ki te whenua kia mārama. Kia mārama I runga, kia mārama I raro, kia mārama I roto, kia mārama I waho, kia mārama ki tua. Tītoko te ao mārama, kōrau noa, kōrau noa, kōrau ora, kōrau ora. Turuturu a whiti whakamaua kia tīna, haumi e hui e, tai ki e. Tākiri ko te ata e, ki runga o, ka ke puku. Ko te hoa I a hau e,
nā ka ora mai. The karakia that I've chosen this morning was the first karakia. Talks about kōpū or Venus, and how the Venus, the morning star, drags the sun in tow, and sun tamanui te rā brings his cloak of daylight to the world. Just here now, we can just see dawn starting to come through. And this morning when I was out walking, I could see ākua he rangi ka puapua. Although it's a cloudy day, I could see Venus still shining through. And now with tamanui te rā in tow. The second, the waiata karakia that was taught to me, and that one is talking about the sun, the dawn has broken over kakipuku, which is the maunga, our maunga which I chose, but it can be substituted for your maunga. And the words say that it is my friend. The sun is the daylight, the dawn is my friend, because it reminds me that I am alive. Nō reira, koutou mā, kia pai tō koutou nei, rangi tō kia pai tō koutou nei, wiki, tēnei au ka mihi atu, ka huri. Te Māori ora, tū moana. Good to know that you're alive, we're alive, and as the sun rises and kōpū is somewhat overshadowed by the brightness of the sun, still, that star is still there. It doesn't go away. So hopefully with these karakia, we share that thought, Cassidy, with anybody that's listening in, that may you be well, wherever you may be, and if you are maniapoto, all in good. If you're not maniapoto and you're listening in, that's still all in good. We share as the sun rises on us this morning, that rising of the sun, knowing that behind the rain clouds, that sun still shines. I'm reminded that this is 2022. 200 years ago, on Mā Takitaki, Waikato maniapoto were overcome by Ngā Puhi in a huge battle. And when Te Whirowhiro came away from that battle, the maniapoto chief, Te Otapehi, who was a very short man, about the same height as me, 5'5" Te Whirowhiro was 6 foot plus. Te Otapehi said to him, I'll look after you, this short man. And Te Whirowhiro looked at him and said, hey, marurai nei au ia koe, you will look after me? And Te Otapehi's response was that as the smallest cloud can cover the sun, I can cover you. So Te Whirowhiro came to Orongo Koekoea, was looked after by Te Otapehi, and there Te Whirowhiro's son, Tawhiao, came to be known later as Tawhiao, was born. And at his birth, Te Whirowhiro named his son Tu Ka Roto. This was to commemorate the fact that at Mā Takitaki, Te Whirowhiro's wife, Kura Whakawi, was heavily pregnant. But even though in her heavy pregnancy, she managed to rally her people and guide them safely, a good number. Many were not guided safely out, but many were guided safely out through the strength of character of Kura Whakawi. So to commemorate that strength of character, Te Whirowhiro named his son Tu Ka Roto, Tu Kaha I Roto o Mā Takitaki. And this is 2022,
1822 was when Tawhiao was born. Of course, on his birth, he was named Tūkaroto. He was baptized Matutaira and later named Tawhiao by the prophet Te Wahau Mene, the prophet of the Pai Māriri. So with that little bit of cloud outside, the sun's been covered by the clouds, but it's still there. And wherever you may be, however you may be affected by this scourge that is still striking us throughout the world, the sun is still shining behind the clouds. And let's be prepared for when those clouds part and the sun warms us once again. Tūturu o whiti whakamaua kia tīna, ui e taiki e. Pai mārire kia tātou katoa. Have a very good week. See you next Wednesday.